C'était comme si j'avais été ce mur de pierre. C'était comme si j'avais été ce papillon. C'était comme si j'avais été cet aigle qui volait. C'était comme si j'avais ce ressenti sur mon dos, le vent dans mon dos, le vent sur mes épaules, le vent sur mes bras, le vent dans mes mains, dans les paumes de mes mains, le vent sur mes doigts, le vent sous mes ongles, le vent sur ma peau, sur la peau de tout mon corps, de bas en haut, de mes pieds jusqu'à ma tête, de mes pieds jusqu'à mon crâne. C'était comme si un jour j'avais été ce mur de briques incassable. C'est comme si un jour j'étais devenu cette personne si fragile, aussi fragile que du verre. C'était comme si un jour j'étais devenu ce verre qui était tombé de la table à cause d'un faux mouvement. C'était comme si un jour j'étais devenu un miroir brisé, ou alors j'étais devenu ce verre qui est tombé malencontreusement par terre et qui s'est brisé en plein de morceaux. J'étais devenu ce papillon auquel on arrachait les ailes. J'étais devenu cette araignée qui partait se cacher. J'étais devenu cette araignée ou cet insecte auquel on arrachait les pattes. J'étais la victime de ce petit enfant qui m'arrachait les pattes, qui m'arrachait les ailes et qui faisait de moi son martyr. J'étais ce verre brisé. J'étais ce miroir malencontreusement abîmé. J'étais la pourriture qui poussait sur les arbres. J'étais la pourriture qui poussait sur les racines. J'étais ce carrelage ou alors ce parquet en bois qui était malencontreusement ondulé et cassé parce que les racines passaient par en dessous. J'étais cet arbre abîmé par la pourriture, rongé par les insectes qui ne pouvaient plus grandir et pousser. Avant, j'étais ce chêne qui grandissait, qui montait et qui essayait de toucher là où touchaient les gratte-ciel. Avant, j'étais cet arbre qui montait jusqu'au soleil. J'étais cet arbre qui se démerdait tout seul. J'étais cet arbre qui faisait de lui ce qu'il était, un pouvoir énorme. Mais aujourd'hui, brisé, comme si on m'avait arraché les ailes, la seule chose que je sentais, c'était le sang couler dans mon dos. Et ces deux ouvertures, ces deux plaies à l'arrière de mon dos. J'étais devenu cette chose si fragile, auquel je ne trouverais un nom, ni auquel je ne trouverais un sens. J'étais devenu le muet qui autrefois avait trouvé la parole. J'étais devenu cette personne qui autrefois avait la parole, j'étais devenu ce muet. J'étais devenu ce sourd qui autrefois entendait. J'étais devenu cette personne qui avait perdu tout espoir. J'étais devenu cette personne qui n'avait plus espoir. J'étais devenu le pauvre enfant après un cauchemar pendant la nuit, qui s'était blotti à l'intérieur des draps de son papa. J'étais devenu cet enfant qui s'était blotti dans les bras de sa mère, après un cauchemar pendant la nuit. J'étais devenu cet enfant sous son lit, qui attendait que le cauchemar passe, et qui attendait que les heures passent. J'étais devenu tous ces enfants, j'étais devenu ce papillon, ce mur de briques. J'étais devenu cet arbre brisé. J'étais devenu ce mur de briques détruit. J'étais devenu ce miroir dans lequel se reflète mon propre reflet. J'étais devenu ce miroir brisé. Et j'étais devenu cette vitre complètement détruite. J'étais devenu ce verre à vin complètement cassé, malencontreusement tombé. J'étais devenu toutes ces choses qui s'étaient brisées et qui autrefois étaient parfaites. J'étais devenu le vêtement abîmé qu'on a recousu. J'étais devenu tous ces meubles et ce mobilier malencontreusement abîmés par le temps. J'étais devenu victime du temps, j'étais devenu victime de l'accident. J'étais devenu victime du temps, et le temps qui m'avait malencontreusement abîmé avait mis sur mon chemin cet accident qui autrefois faisait de moi quelqu'un de magistral. Je n'étais plus magistral, je n'étais plus fort. Je ne pouvais plus crier à plein poumon, parce qu'on m'avait retiré justement ce qui faisait de moi quelqu'un d'hors norme. Aujourd'hui muet, aujourd'hui sans âme, aujourd'hui sans voix, aujourd'hui sans rien. Je ne peux plus rien faire,
mis à part regarder mon instrument. Mon autre instrument, celui qui m'a été retiré, je ne peux même plus le voir, je ne peux plus l'avoir. Aujourd'hui, condamné à regarder cet instrument dont je ne peux plus me servir. Il reste là dans le coin, à prendre la poussière et à servir le temps. J'étais devenu toutes ces peurs. J'étais devenu toutes ces peurs cachées, toutes ces peurs que l'on refoule. J'étais devenu toutes ces peurs que l'on refoule, toutes ces peurs qu'on n'ose pas dire. J'étais devenu tous ces gens qui vont chez le psy. J'étais devenu tous ces gens qui vont chez le psychologue. J'étais devenu cette peur qu'on n'ose pas dire, par peur de paraître fou. J'étais devenu toutes ces peurs que l'on n'ose pas dire, par crainte de devenir complètement dingue. J'étais devenu ces peurs qu'on garde pour soi, pour pouvoir mieux les enfouir. J'étais devenu tous ces souvenirs et toutes ces peurs blessantes. J'étais devenu toutes ces choses que les gens n'osent pas dire. J'étais devenu toutes ces personnes qui marchaient la tête haute. J'étais devenu toutes ces femmes qui marchaient la tête haute malgré les blessures et les cicatrices. J'étais devenu tous ces gens qui marchent blessés, la tête vers le bas. J'étais devenu tous ces gens qui marchaient vers l'avant malgré le fait de regarder vers le passé. J'étais devenu tous ces enfants blessés et corrompus. J'étais devenu tous ces corps mutilés. J'étais devenu tous ces corps mis à nu. J'étais devenu toutes ces femmes battues. J'étais devenu tous ces hommes blessés. J'étais devenu tous ces cœurs brisés. J'étais devenu tous ces hommes et ces femmes qui marchent la tête baissée. J'étais devenu toutes ces personnes qui vont se confier, toutes ces personnes qui ont besoin d'une autre personne. J'étais devenu l'aide, j'étais devenu le besoin. J'étais devenu l'envie de parler. J'étais devenu le besoin de se confier à quelqu'un. J'étais devenu cette oreille entendante, ce besoin de parler à quelqu'un. J'étais devenu cette personne qui écoute. J'étais devenu un murmure, un brouhaha. J'étais devenu un son étouffé. J'étais devenu tout ça en même temps. J'étais devenu la chose qui m'a étouffé et qui m'a empêché de parler. J'étais devenu la force que j'ai trouvée pour pouvoir parler. J'étais devenu tous ces gens qui marchaient la tête haute. J'étais devenu tous ces gens qui se sont brûlés, à force de s'approcher du feu. J'étais devenu tous ces gens qui se sont brûlés. À force de s'approcher du feu, j'étais devenu toutes ces personnes mortes en se brûlant. J'étais devenu toutes ces personnes qui s'étaient noyées. J'étais devenu l'eau qui était en train de monter. J'étais devenu cette femme qui était partie nager, trop loin pour pouvoir revenir. J'étais devenu la rive, j'étais devenu le bord, qui s'éloignait un peu plus, à chaque mouvement, à chaque crawl, à chaque fois qu'elle nageait. J'étais devenu la rive qui s'éloignait de plus en plus. J'étais devenu son souffle, j'étais devenu sa respiration, malgré forte, trop forte, jusqu'au moment où cette femme fut épuisée. J'étais devenu son épuisement, j'étais devenu son dernier souffle, le dernier souffle qu'elle rendut, avant de pouvoir voir le dessus. J'étais devenu le dessus, j'étais devenu la surface de l'eau, avant qu'elle ne puisse voir une dernière fois la lumière du soleil. J'étais devenu son corps retrouvé au bord. J'étais devenu son cadavre retrouvé au bord des rives. J'étais devenu le soir, j'étais devenu la nuit. J'étais devenu les policiers qui ont retrouvé son cadavre. J'étais devenu la personne qui a fait son autopsie. J'étais devenu le médecin légiste qui l'a ouvert en deux. J'étais devenu la coupure du scalpel à l'intérieur de sa chair. J'étais devenu sa chair ouverte en deux. J'étais devenu son corps à moitié fermé. J'étais devenu tous ces secrets qui étaient refoulés. J'étais devenu toutes ces cicatrices ouvertes et mises au grand jour. J'étais devenu toutes ces choses qu'elle n'avait cessé de cacher. J'étais devenu cette autopsie qui avait duré des jours et des heures, et qui avait mis au grand jour tous ces secrets. J'étais devenu ce secret que l'on cache pendant des jours et des jours,
que l'on partage à voix basse. J'étais devenu ce secret que l'on partage, qui ne devient alors plus un secret, mais un murmure, un son, un bruit. J'étais devenu cette chose que l'on partage, qui devient alors simplement un partage. J'étais alors cette chose, devenue maintenant claire. Autrefois sombre, j'étais l'ombre. Autrefois noir, j'étais le soir. J'étais devenu le jour, autrefois clair, j'étais devenu le soir. Le soir où ces voitures de police sont arrivées, j'étais devenu le courant de l'eau. Le vent passait juste au-dessus de la rivière. J'étais devenu les voitures de police qui se sont garées juste devant le pont. J'étais devenu le pont depuis lequel s'est jetée cette femme en écartant les bras. J'étais devenu son atterrissage contre la surface de l'eau, et j'étais devenu son cadavre retrouvé échoué. J'étais devenu cette étape qu'il fallait franchir. J'étais devenu cette femme qui mettait sa robe blanche. J'étais devenu cette femme qui mettait sa voilette. J'étais devenu l'épingle qui tenait sa voilette. J'étais devenu son chapeau noir qu'elle mettait, son béret noir. J'étais devenu son collier en argent. J'étais devenu son collier en or. J'étais devenu ses deux colliers, son collier en or sur son cou. J'étais aussi devenu ce collier en or avec cette petite croix. J'étais devenu cette petite croix à son cou, posée légèrement entre ses deux seins. J'étais cette femme qui se préparait à aller dans ce sanctuaire. J'étais cette femme qui se préparait à aller dans cette chapelle. J'étais ce sanctuaire, j'étais cette église dans laquelle elle se retrouvait. J'étais cet endroit fidèle à Dieu. J'étais cet endroit fidèle au Christ. J'étais cet endroit dans lequel tout le monde écoutait. J'étais cet endroit dans lequel tout le monde écoutait, pas seulement des paroles, pas seulement des gens qui parlent. J'étais cet endroit dans lequel les gens écoutaient le silence. J'étais l'autel, j'étais cet homme qui tous les jours parlait à tout le monde. J'étais ces gens qui tous les jours venaient s'asseoir. J'étais ces gens qui tous les jours prenaient un texte qui était posé en face d'eux. J'étais toutes ces personnes à l'intérieur de ce sanctuaire qui tous les jours répétaient la même chose. Tous les jours, ils répétaient la même chose. J'étais devenu ce cercle vicieux de croyances inexistantes. J'étais devenu cet homme qui tous les jours prenait l'étole devant l'autel et venait s'asseoir et appelait chaque personne les unes après les autres. J'étais devenu ce calice dans lequel tous les jours il remplissait du vin. J'étais devenu le pain à côté, posé dans un sachet en plastique. J'étais devenu les vitraux éclairés par la lumière du soleil. J'étais devenu ces vitraux de plusieurs couleurs, mais qui ensuite, une fois la nuit venue, devenaient noirs. J'étais devenu les gargouilles à l'extérieur, qui ne pouvaient pas rentrer et étaient restées accrochées au mur. J'étais devenu toutes ces gargouilles qui protégeaient cet endroit, ce sanctuaire, dans lequel les gens venaient avoir de l'espoir et venaient se protéger. J'étais devenu l'eau bénite, qui attendait sagement que quelqu'un y pose son doigt. J'étais devenu cet endroit dans lequel on attend que l'espoir nous vienne. J'étais ce souffle de vent qui nous arrivait dans la nuque. J'étais ce souffle de vent qui nous arrivait dans la nuque, qui nous arrivait sur le visage. J'étais cette femme qui se retournait. J'étais cette femme qui se retournait en pensant que c'est Dieu qui lui parlait. J'étais cet homme qui arrivait derrière elle et qui mettait sa main sur son épaule. J'étais ce regard bienveillant qui la regardait. J'étais la croix juste devant elle, qui montait au ciel, et qui se tenait presque juste devant elle. J'étais tout ce qu'il y avait autour d'elle. J'étais devenu les peintures. J'étais devenu cette histoire racontée. J'étais devenu ces 40 jours dans le désert. J'étais devenu cette croix qui était symbole de virilité. J'étais devenu cette croix qui était symbole de masculinité. J'étais devenu cette croix qui était symbole de croyance. J'étais devenu cette croix qui était symbole d'espérance. J'étais devenu cette croix pour qui n'importe qui
disait un message à chaque fois différent. J'étais devenu cette croix qu'il y avait au bord de son cou. J'étais devenu cette femme qui espérait attendre de retrouver ce qu'elle avait perdu. J'étais ces cicatrices et ces gens blessés qui venaient retrouver la paix dans un endroit comme celui-ci. J'étais un endroit comme celui-ci, un endroit ouvert et pourtant les portes fermées. J'étais tous ces bancs vides le dimanche qui se remplissaient les uns après les autres. J'étais toutes ces femmes qui venaient avec leurs maris. J'étais tous ces maris aimants qui regardaient leurs femmes. J'étais tous ces textes, ces lettres, ces phrases et ces mots qui les uns après les autres étaient dits. J'étais tous ces textes qui étaient dits et toutes ces phrases qui étaient dites. J'étais tous ces mots. J'étais tous ces textes dits par une seule personne habillée en blanc. J'étais ce prêtre qui donnait de l'espoir à toutes ces personnes qui l'avaient perdu. J'étais cet espoir retrouvé un peu plus loin, au bord d'un texte. J'étais ce chapitre de la Bible, j'étais ce chapitre de ce livre, j'étais ce chapitre de ce livre si important, plus important que n'importe quel roman qui nous apportait du réconfort. J'étais devenue cette femme qui, le soir venu, au bord de son feu ouvert, regardait les flammes, hypnotisée par leur mouvement. J'étais devenue ce verre de vin qui la réconfortait. J'étais devenue la solitude dans laquelle elle s'était enfermée. J'étais devenue l'endroit dans lequel elle s'était posée. J'étais devenue son salon dans lequel elle retrouvait la chaleur. J'étais le feu qui la réconfortait et qui l'hypnotisait. J'étais devenue tout ce qu'elle venait chercher dans ce sanctuaire auprès de Dieu. Quelqu'un qui pourrait la croire, quelqu'un qui pourrait enfin lui rendre l'espoir qu'elle a perdu. Quelqu'un qui pourrait l'écouter en silence, quelqu'un qui pourrait l'écouter sans même avoir à parler. J'étais devenue cette personne, cette femme qui était venue chercher ce qu'elle n'avait pas trouvé. J'étais devenue cette femme qui était venue chercher ce qu'elle avait enfin trouvé, mais qu'elle n'avait pas entendu. J'étais devenue ces mots mis à nu. J'étais devenue ce corps mis à nu. J'étais devenue son espoir, son silence, son espérance qu'elle avait enfin retrouvé, dans un endroit silencieux et vide. J'étais devenu cet endroit, vide et intense, dans lequel elle se rendait chaque jour et chaque dimanche. J'étais devenu ces heures qui régnaient, sans pour autant de courte chaleur. J'étais devenu ces pleurs qui partout résonnaient, sans pour autant crier « je me meurs ». J'étais devenu cet enfant qui avait peur. J'étais devenu toutes ces personnes qui s'entendaient parler sans pour autant crier. J'étais devenu ce feu qui se voyait brûler sans pour autant se refléter. J'étais devenu ce miroir qui se regardait un peu plus tard. J'étais devenu ce phare qui illuminait partout où il se trouvait. J'étais devenu la mère qui serrait son enfant dans ses bras. J'étais devenu la peur. J'étais devenu la sécurité. J'étais devenu l'envie de se trouver à l'endroit où on a besoin d'être. J'étais devenu tous ces gens qui avaient pourtant des envies différentes. J'étais devenu cette mère qui se sentait en sécurité. J'étais devenu ce feu qui se voyait brûler. J'étais devenu cet homme qui se regardait marcher. J'étais devenu ce miroir, cette vitrine dans laquelle on se voit reflété. J'étais devenu la chaleur qui correspond exactement aux heures. J'étais devenu les heures qui tournent. J'étais devenu ces hommes qui parlent. J'étais devenu ces victimes qui hurlent. J'étais devenu ces cris, ces hurlements, qui sans pour autant faire de bruit, continuent à résonner. J'étais devenu ce feu qui continue à brûler, malgré les tonnes de litres d'eau qui continuent à couler. J'étais devenu ce phare qui continue à crier. J'étais devenu la mer qui continue à se voiler. J'étais devenu ces bateaux
qui continuait à s'échouer. J'étais devenu cet endroit dans lequel personne ne s'est jamais retrouvé. J'étais devenu cette petite île dans laquelle on devient naufragé. J'étais devenu cet endroit perdu de tous, là où personne ne parle. J'étais devenu ces cris étouffés. J'étais devenu le cri du naufragé qui regardait le phare s'illuminer. J'étais devenu la mer, le bord de la mer, qui se regardait et qui se voyait noyé. J'étais devenu cette femme qui regardait son enfant, qui était en train de lacérer. J'étais devenu cet homme dans un coin qui était en train de se lacérer. Cette femme qui serrait son enfant contre elle. J'étais devenu la peur de se voir devenir une hirondelle. J'étais cette hirondelle qui écartait ses ailes. J'étais elle, cette femme qui se voyait devenir une mère. J'étais la mère qui se voyait devenir naufragée. J'étais la peur de devenir quelqu'un d'autre. J'étais le miroir qui se regardait briser. J'étais ces morceaux de verre qui se regardaient tomber. J'étais cette mer qui commençait à s'écarter. J'étais cet homme qui commençait à marcher. Arrivant de l'autre bout du monde, j'étais cette croix qui était brisée. J'étais ces religions anciennes qui se voyaient renouvelées. J'étais cette vue du monde de l'autre côté. J'étais ces portes ouvertes qui se voyaient être refermées. J'étais ces hommes et ces femmes qui marchaient la tête relevée. J'étais ces enfants, tous apeurés. J'étais toutes ces personnes qui n'arrivaient pas à comprendre pourquoi le feu continuait à brûler. J'étais l'eau qui continuait à couler, malgré le feu qui, lui, continuait incessamment de détruire et de brûler. J'étais ces bâtiments qui continuaient de s'effondrer. J'étais ces briques qui continuaient de tomber. J'étais ce ciment qui continuait de sécher. J'étais ces constructions, j'étais ces maisons qui nous protégeaient du danger. J'étais à l'extérieur tout ce qui pouvait nous faire peur. J'étais à l'intérieur tout ce qui était la chaleur. J'ai été longtemps tout ce qui nous a protégés. J'ai longtemps été tout ce qui nous a émus. J'ai longtemps été les larmes et les pleurs. Mais aujourd'hui, je dépassais un peu nos ardeurs, je dépassais un peu nos rancœurs, je dépassais un peu leurs pleurs. Aujourd'hui, j'étais devenu le silence, j'étais devenu cette ambiance que plus personne n'a envie. J'étais devenu le silence, un silence impie, retrouvé sous la mer, retrouvé sous la surface, retrouvé juste en face de ce phare, retrouvé juste sous les récifs. J'étais devenu le silence d'une mer éteinte et pourtant toujours aussi présente. J'étais devenu cet homme qui jouait au solitaire. J'étais devenu cette femme assis par terre. J'étais devenu ce petit enfant dans sa chambre qui avait peur de la lumière. J'étais devenu cet enfant assis par terre qui attendait de la lumière. J'étais devenu dans le ciel cet éclair qui attendait qu'une femme assise par terre puisse se relever. J'étais cet homme qui avait avancé et qui était venu la chercher. J'étais devenu cette femme assise par terre qui attendait que la lumière puisse enfin la relever, que l'on vienne enfin la chercher. J'étais toutes ces femmes assises par terre. J'étais devenu cet homme qui jouait au solitaire. J'étais devenu ce solitaire qui daignait retrouver enfin quelqu'un pour lui parler. J'étais devenu ce jeu auquel on joue seul. J'étais devenu cet endroit, assis sur le sol. J'étais devenu cette femme, assise sur le sol. J'étais ce jeu, le solitaire, auquel on joue seul. J'étais toutes ces femmes, assises par terre, qui n'attendaient qu'une seule chose, de la lumière.
J'étais cet enfant chez lui, terrifié, qui n'attendait qu'une seule chose, de la lumière. J'étais dans le ciel, cet éclair, qui enfin, pour une seule nuit, éclairait cette jeune femme, qui n'attendait qu'une seule chose, que l'on vienne à elle. J'étais cet homme qui était venu à lui, qui était venu s'aider lui-même. J'étais cette femme qu'on était venu lever. J'étais cette femme qui s'était relevée. J'étais toutes ces femmes qui s'étaient levées un soir d'été. J'étais ces femmes qui s'étaient rencontrées. J'étais ces femmes qui s'étaient parlé. J'étais toutes ces femmes qu'on avait entendues. J'étais tous ces bruits qu'on avait perdus. J'étais toutes ces choses qu'on avait entendues, qu'on avait vues, mais qu'on avait oubliées. J'étais le temps passé, j'étais le feu qui brûlait. J'étais le feu qui était en train de brûler. J'étais le temps passé. J'étais tous ces jours à se rencontrer. J'étais tous ces jours à se parler. J'étais cet enfant dans sa chambre, assis par terre, qui n'attendait qu'une seule chose, qu'on lui vienne en aide. J'étais cet enfant pétrifié par le noir. J'étais cet enfant qui attendait seul face à son miroir. J'étais ce reflet qui le reflétait lui-même. J'étais cette femme qui s'était relevée. J'étais cette femme à qui on était venu parler. J'étais cette femme à qui on avait dit « Viens, je viens t'aider ». J'étais cette femme qui s'était levée et qui était partie. J'étais son chemin qui était tout tracé. J'étais devant elle, son avenir, qui était sûrement pétrifié. J'étais devant elle, son avenir pétrifié, terrifié. J'étais cet enfant dans sa chambre qui attendait qu'on puisse l'aider. J'étais cet enfant dans le noir. J'étais cet homme chez lui face au miroir. J'étais cet homme qui jouait au solitaire et qui n'attendait qu'une seule chose, qu'on puisse venir l'aider. J'étais cet homme solitaire qui jouait à ce jeu auquel on joue seul. J'étais cet endroit dans lequel on se retrouve seul pour pouvoir se parler à soi-même. J'étais ce miroir auquel on se reflétait. J'étais ce miroir dans lequel on se regardait. J'étais toutes ces femmes assises par terre. J'étais la terre elle-même qui se réchauffait. J'étais le feu lui-même qui brûlait. J'étais tous ces endroits dans lesquels on se retrouvait. J'étais cet endroit dans lequel on se retrouvait. J'étais ce bord de terre près de la mer. J'étais ce phare qui éclairait la mer. J'étais ces bateaux sur la mer qui s'échouaient et disparaissaient. J'étais ces femmes qui se parlaient. J'étais leurs paroles, j'étais leurs versets. J'étais leur Bible ouverte et posée par terre. J'étais leurs paroles, j'étais leurs versets. J'étais ce naufragé qui attendait. J'étais ce bateau qui passait. J'étais la mer qui se regardait. J'étais deux courants qui se rencontraient. J'étais une mer remplie de versets et de paroles qui s'étaient attendues, proche du quai. J'étais ce train qui arrivait. J'étais ces deux portes qui s'ouvraient. J'étais cette voyageuse qui marchait. J'étais cette cabine de train que l'on prenait. J'étais ce chemin qui était tout tracé. J'étais cet autre chemin qui venait de brûler. J'étais ton passé qui venait de s'effacer. Enfin, tu avais retrouvé la lumière. Enfin, tu avais arrêté de jouer au solitaire. Cet endroit perfide qui t'enfermait, qui t'empêchait d'avancer. Ce feu qui t'éclairait et qui se rapprochait de toi pour pouvoir te permettre de retrouver ton chemin, celui que tu avais tracé, pour pouvoir te permettre d'effacer et de brûler celui qui t'avait dépassé. Et si j'étais juste cette rime bien placée, si j'étais juste la personne qui t'avait blessé, si j'étais peut-être la personne à qui tu avais envoyé du courrier, si j'étais peut-être cette personne dont tu t'étais emparé, peut-être qu'aujourd'hui, je suis la personne morte et enterrée. Aujourd'hui, je suis peut-être le feu embrasé. Aujourd'hui, je suis peut-être cette personne qui t'a blessé. Peut-être qu'avant, j'étais cette personne qui te faisait sourire. J'étais cette personne qui
qui te rendait heureux. J'étais cette personne avec qui tu pouvais te cacher. J'étais cette personne avec qui tu pouvais parler. J'étais cette personne avec qui tu pouvais te confier. J'étais cette personne à qui tu peux te confier. J'étais, mais je ne suis plus. Je suis cette personne qui t'a fait du mal. Je suis cette personne qui a voulu t'enterrer. Je suis cette personne qui a voulu t'emmener avec moi, au fin fond de quelque chose, aux confins de l'univers. J'étais cette personne qui t'a blessé. J'étais ce feu qui s'est embrasé. J'étais cette personne qui s'est entravée. J'étais toutes ces lettres, tous ces mots que tu as envoyés. J'étais tous ces courriers qui se sont emmêlés. J'étais toutes ces phrases et ces textes qui n'ont pas pu arriver. J'étais toutes ces destinations auxquelles tu as voulu me les envoyer. J'étais tous ces endroits qui ont fini par brûler. J'étais toutes ces choses qui ont fini par se délabrer. J'étais toutes ces choses qui ont fini par se déconstruire. J'étais toutes ces choses qui ont fini par se détruire, tous ces endroits qui ont fini par dégager. J'étais cette vie qui a fini par se détruire. J'étais tous ces endroits qui ont fini par se déconstruire. Et si un jour tu me vois, c'est peut-être que je ne suis plus là. Si un jour tu me remarques, si un jour tu penses que c'est moi, c'est peut-être que ce n'est pas moi. Si un jour tu penses me parler, c'est peut-être que le feu n'est plus en train de brûler. Si un jour tu penses me parler, c'est peut-être que tu es à mes côtés. Je suis mort et enterré, et ça tu le sais. Si un jour tu penses que c'est moi, si un jour tu me vois, si un jour tu pars nager, si un jour tu te noies, c'est peut-être que tu m'as rejoint. C'est peut-être que tu m'as vu, que tu m'as entendu. C'est peut-être que tu sais, enfin, que tu es avec moi. C'est peut-être que tu vois, enfin, que je suis là. C'est peut-être que tu sais, maintenant que je suis près de toi. C'est peut-être que tu sais qu'aujourd'hui ce n'est pas toi mais moi. C'est peut-être qu'aujourd'hui, tous les courriers que tu m'as envoyés, je ne les ai pas lus, mais je les ai foutus en l'air. C'est peut-être que tu sais que tout ce que tu vois dans le ciel, c'est peut-être que tu sais que elle, ce n'était pas moi mais toi. C'est peut-être que tu sais que tout ce que tu avais envoyé en l'air, je les ai lus et j'ai pris le temps de le faire. C'est peut-être que tu sais qu'aujourd'hui, quand tu es là près de moi, je profite du temps passé, je profite de tout ce moment qui a brûlé, je profite de tout ce feu qui s'est embrasé, je profite de nos cœurs qui sont entremêlés, je profite de cet amour, je profite de ce moment, je profite de cet instant, je profite du temps passé, je profite du temps présent, je profite de tout ce que je vois, je profite de tout ce que j'entends, je profite de tout ce que tu es, je profite de tout ce que j'étais. Aujourd'hui, si tu es là, avec moi, c'est peut-être que nous sommes tous les deux morts et enterrés. Si je vois ça, c'est peut-être que tu es avec moi. Si je sais ça, c'est parce que je te vois et je t'entends. Près de moi, tu étais là, près de moi, tu es là, près de moi, je t'entends et je te vois. Près de moi, je sais tout ça, car je vois le feu brûler, je vois le feu s'embraser, et je vois nos lèvres s'embrasser. Si j'entends ça et que je te dis ça, c'est que tu es avec moi, et que je ne te quitterai plus, car tu es une partie de moi. Si tu es une partie de moi, c'est peut-être que je me suis accroché. Si tu étais une partie de moi, c'est peut-être que je t'ai abandonné. Si je t'ai abandonné, c'est peut-être quand j'en ai trop fait. Si je t'ai abandonné, que j'en ai trop fait, c'est peut-être que je le sais. Si je suis parti nager, c'est peut-être que je voulais me noyer. Si je me suis noyé, c'est peut-être que j'avais envie de t'abandonner. Si je t'ai abandonné, c'était peut-être pour te laisser respirer. Si je t'ai laissé respirer, que tu m'as rejoint, que tu te sentais seul, que tu voulais me voir, que tu voulais m'entendre, que cet endroit auquel tu te sentais seul, c'était l'endroit dans lequel tu te sentais bien. C'était peut-être le moment de revenir vers moi, et de m'entendre pour une fois correctement. Si je te mens, si je te parle,
Si je te ne dis pas les choses, c'est peut-être que je sais que si tu me parles, que si tu le fais bien, tout ça va commencer à brûler, tout ça va commencer à se détruire et à se délabrer. Si je t'ai menti, c'est peut-être parce que je ne t'ai pas menti. Si je t'ai menti, c'est peut-être parce que je suis maudit. Si je t'ai menti, c'est peut-être parce que je t'ai trahi. Si je t'ai menti, c'est peut-être que quand je te vois, les mots ne me parviennent pas. Si je t'ai menti, c'est peut-être parce que quand je te vois, je me sens plus bas que toi. C'est peut-être que quand je te vois, les mots ne me parviennent pas. C'est peut-être parce que je te vois, que je me sens faible et inutile. C'est peut-être qu'à ces moments-là, je me sens incompréhensible. C'est peut-être que quand tu me parles, je me sens moins fort que toi. C'est peut-être que quand tu me parles, tu te sens plus fort que moi. C'est peut-être de la douleur ou alors c'est peut-être de la rancœur. Je ne sais pas, mais c'est comme ça. Quand je te parle, je me sens faible. Quand tu me parles, tu te sens forte. C'est peut-être que si je t'ai menti, au fond de moi, j'ai l'impression que je t'ai trahi. C'est peut-être que quand je te regarde, je me sens faible. C'est peut-être parce que quand je te vois, quand j'essaye de te parler, je me sens apeuré. C'est peut-être que quand je me sens apeuré, que je commence à te mentir. C'est peut-être que quand je commence à te parler, que je commence à te trahir. C'est peut-être que quand je commence à te parler, je commence alors à m'enflammer. C'est peut-être qu'au moment où je commence à m'enflammer, que je commence à m'emmêler. C'est peut-être qu'à ces moments-là, je commence à te trahir, je commence à te mentir. C'est peut-être qu'à ces moments-là, je me sens comme faible et impuissant. C'est peut-être alors qu'à ces moments-là, toi tu te sens puissant, tu te sens faible, tu te sens renaître, tu te sens revenir, tu te sens revenir en arrière. C'est peut-être à ces moments-là que le passé commence à s'estomper. C'est peut-être à ces moments-là que moi je commence à brûler. C'est peut-être à ce moment-là que dans les cendres, je commence à revenir dans le présent. C'est peut-être que dans le présent, je commence à revenir à ce moment précis où je t'ai parlé. C'est peut-être à ce moment où je t'ai parlé, que je me sentais le plus fort. C'est peut-être à ce moment où je me sentais le plus fort que je m'entourais d'un château fort. C'est peut-être qu'à ce moment-là, j'avais le plus mal, que je m'entourais d'une muraille. C'est peut-être que quand tu me parlais, que je me mettais alors comme si j'avais peur. À ces moments-là, à ces moments-là où je me mets dans une situation comme si j'avais peur, c'est peut-être parce que tu me parles, c'est peut-être parce que tu me regardes. Je me mets alors dans une situation où j'ai peur, je me mets alors dans une situation où j'ai mal, et je m'entoure d'une muraille. Je me sers de toi comme d'un bouclier, je me sers de toi comme de ces flammes qui viennent m'enflammer, je me sers de toi comme une personne qui peut alors me protéger, je me sers de mes mensonges comme quelque chose qui peut alors me protéger. Cette protection, j'en fais quoi? Je te parle et je te mens. Quand je t'ai menti, je t'ai peut-être trahi. Quand je t'ai menti, je t'ai peut-être poignardé. Dans le dos, je t'ai peut-être fait mal. Dans le dos, je me suis peut-être construit une muraille. Impossible à franchir, impossible à trahir, impossible à mentir. Tu ne peux pas me parler, tu ne peux pas m'affronter, tu ne peux pas alors m'estomper, tu ne peux pas m'estomper, tu ne peux pas m'affronter, tu ne peux pas me franchir, impossible à détruire. Impossible à détruire, tes mots ne sont pas assez forts, les miens le sont, mais quand je te parle, je deviens alors comme un château fort. Je, je me détruis, je m'enfuis, je pars et je ne reviens pas. Aucun retour en arrière, je me sens alors puissant, mais impossible à détruire. Je me sens puissant, mais impossible à détruire. Mes mots n'ont pas d'impact, mais quand je te vois, je me sens alors comme détruit et déphasé. Je te regarde, et plus je te regarde, plus j'entends tes mots. Plus j'entends tes mots, plus je vois tes lèvres bouger, plus je sens que les flammes commencent à brûler. C'est à ces moments-là que je commence alors à m'en mêler. Je te trahis, et je te poignarde dans le dos, comme quand je t'ai menti. À ces moments-là, je sens alors que tu es perdu. À ces moments-là, je sens alors
que tu te retrouves pendu. À ces moments-là, je te regarde valser de droite à gauche, et quand je te regarde et que je lève la tête, je te regarde accroché, pendu, devant moi, tel un simple jouet, et telle une simple corde qui se balancerait. Je regarde ton cou qui est brisé, je regarde ton visage déphasé, je regarde mes mensonges s'effondrer, je regarde ma trahison arriver, de plus en plus forte, de moins en moins fort, je me trahis moi-même, j'ai mal et je te regarde. Quand j'ai mal, je me construis cette muraille, impossible à franchir, impossible à détruire, et pourtant toi tu avais presque réussi à traverser le mur que je m'étais construit. Si tu me parles, je veux que tu armes. Si tu me regardes, je veux que tu appuies. Si tu cries, je veux que tu me regardes. Si tu vois ce que je vois, je veux que tu entendes ce que j'entends. Si tu me regardes, je veux que tu tires. Que tu tires mon corps vers le large, que tu prennes le large et que tu partes. Si tu appuies sur la détente, je veux que tu entendes ce que j'ai à dire. Je veux que tu entendes mes cris, comme tu as entendu le tien. Je veux que tu partes loin. Je veux que tu t'envoles, telle une hirondelle. Je veux que tu partes et que tu la regardes elle. Je veux que tu tires ton regard du mien et que tu regardes celle que tu vois là maintenant. Quand tu partiras, je veux que tu t'en ailles bien loin de moi. Je veux que tu ne te retournes pas. Je veux que tu regardes là-bas. Je veux que tu partes aussi loin que tu pourras. Je veux quand tu auras tiré, que tu prennes ton attirail. Quand tu auras pris ton attirail, je veux que tu t'en ailles. Quand tu auras tout ce que tu voudras, je t'offrirai tout ce que tu pourras. Mais quand tu seras loin là-bas, je ne pourrai plus rien pour toi. Ce sera à toi de décider, ce sera à toi de brûler ce que tu veux effacer. Ce que tu veux dépasser, ce sera à toi de partir, ce sera à toi de choisir. Mais une fois que tu auras tiré, tu ne pourras plus faire de retour en arrière. Le passé, c'est le passé. Tout ce qu'il y a derrière est derrière. Une fois que tu m'auras avec toi, je serai plus là. Je serai avec toi, mais juste loin de toi. Juste loin de toi, une fois que tu auras tiré, et que tu te seras entendu crier, tu ne pourras plus faire retour en arrière. L'attirail que tu as avec toi, ce sera ton arme. Une fois que tu m'auras appelé, je ne pourrai plus te répondre. Une fois que tu auras répondu, je ne pourrai plus t'entendre. Une fois que tu auras su, tout ce que tu avais voulu, c'était ce que je t'ai donné. Une fois que je t'aurai offert tout ce que tu voudras, tu ne pourras plus revenir vers moi, car moi, je ne serai plus là. Et quand je ne serai plus là, tout ce que tu pourras faire, c'est me tirer vers le large, me jeter, au bord de la jetée, tu pourras me jeter. Vers les rivages, je tournerai, vers les rivages, je m'enfuirai, vers les rivages, je coulerai. Tu ne pourras pas venir me récupérer, tu ne pourras pas venir me chercher, tu ne pourras pas m'entendre couler, tu ne pourras pas me voir flotter, car je ne flotterai pas et je ne te regarderai pas. Le seul regard que je te lancerai, avant que tu ne partes pour de bon, ce sera celui que tu as vu avant que tu ne tires la première fois, avant que tu appuies sur la gâchette. Je veux que tu partes et que tu t'envoles, je veux que tu prennes le premier vol, je veux que tel le pieu que tu m'as enfoncé dans le cœur, tu t'en ailles et que tu partes sans même avoir une ardeur. Je veux que tu partes et que tu t'en ailles. Je veux que tu ne te retournes pas et que tu aies mal. Je veux que j'aie mal. Sans même te mentir, je te dirai que je veux que tu partes. Une fois que tu seras parti, je ne te le répéterai pas 3 fois, mais je veux que tu restes là-bas. Je veux que tu trouves un endroit, que tu trouves une cabane, un endroit où te réfugier, un feu pour te réchauffer. Je veux que tu trouves un endroit dans lequel tu pourras être là, un endroit dans lequel je serai près de toi, un endroit dans lequel je pourrai rester là,
un endroit dans lequel je ne serai pas là. Et si je suis là, éloigne-toi de moi, car je suis ta malédiction, ce qui t'empêche d'avancer, ce qui t'empêche de renaître, ce qui t'empêche de revivre, ce qui t'empêche de revenir, ce qui t'empêche de retrouver ton passé, ce qui t'empêche de retrouver le bonheur. Et si tu retrouves le bonheur, ne reviens pas me chercher. Si tu reviens me chercher, tu détruiras le bonheur, tu détruiras les ardeurs, tu détruiras la fureur que j'avais envers toi, tu détruiras le premier coup de fusil que tu as lancé, tu détruiras tout ce que tu as commencé. Si tu détruis tout ce que tu as commencé, ne viens pas te plaindre de tout ce que tu as détruit, de tout ce que tu avais construit, de cette muraille que tu avais faite autour de toi, de ce mur que tu avais construit. Ne viens pas te plaindre qu'il s'effondre, ne viens pas te plaindre que la bougie commence à fondre, ne viens pas te plaindre que tout ça autour de toi se déface et se détricote. Ne viens pas te plaindre que je ne te retrouve pas. Car si j'ai fondu, si je me suis retrouvé tout au fond de l'eau et que j'ai coulé, si la bougie a fondu et que la mèche a disparu, si la flamme s'est éteinte et que l'eau s'est enfoncée et que mon corps a disparu, si j'ai commencé à me décomposer, ce n'est pas pour rien. Si je t'ai offert le passé, si je t'ai enlevé le présent, ce n'est pas pour t'offrir une deuxième vie, mais pour te laisser aller de l'avant. Une fois que tu auras été de l'avant, ne viens plus vers moi, car je ne suis pas l'un de tes parents. Je suis une personne qui t'a élevé, qui t'a éduqué, qui t'a appris à tirer, qui t'a aimé, qui t'a choyé, qui tous les soirs je suis venu me reposer. Auprès de toi, je t'ai appris à dire non, je t'ai appris à dire oui, je t'ai appris à faire ça, je t'ai appris à faire ci, je t'ai appris à tirer, je t'ai appris à me tirer dans la forêt. Tout le long du chemin, tu m'as vu te regarder. Tout le long du chemin, tu as évité mon regard. Tout le long du chemin, tu as pleuré. Et pourtant, te voilà debout, juste devant la muraille qui t'a entouré. Te voilà debout, juste devant la porte maintenant que tu vas ouvrir, la porte maintenant que tu vas fermer. Derrière toi, tu ne te retourneras pas. Le long du chemin, tu arriveras quelque part à un endroit. À cet endroit-là, je veux que tu restes, je veux que tu t'installes et que tu trouves un feu à réchauffer. Je veux que tu trouves du bois à brûler et je veux que tu t'installes et que tu restes, que tu ne reviennes pas me chercher. Car si tu reviens me chercher, tout va recommencer, du point A au point B. Je veux que l'amour vienne te chercher. Je veux que tu expérimentes, que tu trouves quelque chose, mais pas quelqu'un qui te mente. Je veux que tu trouves quelqu'un qui puisse te parler. Je veux que tu expérimentes et que tu trouves quelqu'un qui puisse t'aimer. Je veux que tu ne te fondes pas sur quelque chose de non fondé. Je veux que tu ne t'appuies pas sur quelque chose de trafiqué. Je ne veux pas que tu te blesses ou alors que tu tombes. Je ne veux pas que tu te retrouves encore maintenant, dès maintenant, dans ta tombe. Je ne veux pas que tu te retrouves dans un endroit qui pourrait te blesser. Je ne veux pas que tu te fasses mal, ou alors que tu te retrouves face à un mal qui pourrait te détruire et t'exterminer. Je veux que tu essayes quelque chose qui pourrait te reconstruire. Je veux que tu puisses te construire un mur qui pourrait te protéger. Je veux que tu essayes quelque chose qui pourrait alors te faire avancer. Je voudrais que sur ce chemin que tu n'y trouves pas le trouble, mais la désespérance. Je voudrais que tu y trouves quelque chose de net, quelque chose de clair, qui pourrait te faire avancer, quelque chose qui pourrait t'emmener loin, loin de tout cet endroit qui t'a détruit. Je veux que cette muraille qui continue encore bien loin puisse alors t'emmener très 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 loin de moi. Je veux qu'une fois que tu sois par là, une fois que tu sois à cet endroit, une fois que tu te sois emmené quelque part où tu pourras pointer du nez et trouver l'amour, enfin quelqu'un qui pourra t'aimer. Je veux qu'une fois que tu sois là-bas, tu trouves quelqu'un qui puisse alors ne pas se retourner. Je veux que tu trouves quelqu'un qui ne s'appuie pas sur quelque chose de non fondé. Je veux que tu trouves quelqu'un qui ne copie pas un autre.
Je veux que tu trouves quelqu'un qui puisse alors te faire avancer. Une fois que tu auras avancé, je veux que tu ne t'appuies pas sur quelque chose qui est un copier-coller. Une fois que tu te retourneras, je ne veux pas que tu reviennes vers moi. Une fois que tu m'auras trouvé, je veux que tu puisses inventer. Je veux que tu puisses inventer et pointer du nez. Je veux que tu puisses t'endormir le soir auprès de moi, auprès de toi, auprès de lui, auprès de cette personne qui t'a aimé. Je veux que tu puisses apprendre longtemps. Je veux que tu puisses attendre longtemps. Je veux que tu puisses commencer une nouvelle vie. Je veux que tu puisses retrouver cette personne. Je veux que tu puisses retrouver la personne qui t'a aimé. Je veux que tu puisses retrouver cette personne qui n'était pas un vulgaire copier-coller. Je veux que tu retrouves cette expérience qui n'était pas qu'un simple gâchis. Je veux que tu retrouves cette expérience qui n'était pas quelque chose qui t'a détruit. Je veux que tu retrouves ces murs et ces murailles qui t'ont entouré. Je veux que tu retrouves cet endroit, ce château qui t'a protégé. Je veux que tu retrouves ces douves dans lesquelles tu t'es enfermé. Je veux que tu retrouves cet endroit qui t'a mis en sécurité. Et une fois que tu seras là-bas, ne te retourne pas vers moi et ne cherche pas à retrouver les clés. Car si tu reviens vers moi, je veux une seule chose, c'est que tu repartes là-bas, et que tu pointes du nez et que tu avances encore un peu. Une fois que tu auras avancé, retrouve cette personne qui t'a enfermé à l'intérieur de cet endroit qu'on appelle amour. Une fois que tu auras retrouvé cette personne, serre-la bien dans tes bras et ne te retourne pas, car quand une personne est avec toi, c'est comme être là-bas et ne jamais se retourner. Si tu as chaud et que tu te sens en sécurité, c'est sûrement que tu as retrouvé ces douves et cet endroit dans lequel tu t'es enfermé, ces murs que tu as fermés, ces portes que tu as barricadées, c'est sûrement là que je veux que tu sois, dans cet endroit-là précisément. Je veux que tu te retrouves près de ta maman, près de celle qui t'a chéri toute une journée, près de celle qui t'a chéri toute une soirée, près de celle qui t'a chéri. Je veux que tu retrouves toutes ces personnes qui t'ont aimé. Une fois que tu seras là-bas, je me donnerai la mort, mais ne pense pas à moi. Une fois que tu seras là-bas, ne pense plus à moi, ne pense pas à eux, pense juste à toi. Une fois que tu seras là-bas et que tu penseras à toi, je veux que tu reconstruises ces murs qui t'ont protégé, car ces murs sont infaillibles quand c'est toi qui les as construits. Quand c'est toi qui les as construits, ces murs sont infaillibles. Alors ne te retourne pas et ne reviens pas vers moi. Car je serai mort à ce moment-là, si tu reviens et que tu cherches les clés, ce ne seront pas les miennes, mais les siennes. Celles de la personne qui t'a aimé, celles de la personne qui t'a protégé, celles de cette personne qui t'a toujours fait confiance, cette personne qui ne t'a jamais menti, cette personne qui ne t'a jamais fait de mal, et cette personne qui ne t'a jamais détruit, cette personne qui avec toi les a construits, les murs qui t'ont protégé, cette personne qui t'a toujours aimé. Cette personne-là va revenir vers toi. À un moment ou à un autre, tu la verras. Dans le trouble de la brume, tu pourras l'observer, la regarder. Et à un moment, tu pourras même lui parler. Si cette femme ou cet homme revient vers toi, c'est qu'elle t'a vraiment aimé. Si cette femme ou cet homme revient vers moi, c'est qu'elle t'a menti et qu'elle ne t'a pas protégé. Je veux que tu apprennes à faire semblant. Je veux que tu apprennes à pouvoir mentir et à pouvoir trahir. Je veux que tu apprennes à pouvoir construire des murs qui te protégeront. Je veux que tu apprennes à pouvoir te construire toutes ces choses qui t'emmèneront loin de moi. Je veux que tu apprennes à te barricader, à te construire des murs et des murailles. Je veux que tu apprennes à avoir mal et à te blesser. Une fois que tu te seras construit une muraille, je veux que tu la refermes et que tu la barricades. Je veux que tu trouves les clés de la porte que tu as fermée. Une fois que tu auras réussi ces épreuves, ne reviens pas vers moi, car moi je serai déjà veuve. J'aurai déjà tout perdu. J'aurai perdu ma femme, mes enfants, mon mari. Tout le monde sera déjà enterré. Je ne veux pas que tu tombes. Au contraire, je veux que tu te relèves. Mais si tu tombes, sache une chose, c'est que tu seras avec moi, car moi je suis déjà dans ma tombe. Si un jour tu t'endors, endors-toi près de moi. Pense à moi, et je serai là, juste à côté de toi, sur ton matelas. Si ce jour-là tu pleures, sache que moi je serai là, avec toi. Je serai dans les fleurs, et je serai là près de toi.
dehors, à l'extérieur. Si un jour tu penses à moi, si un jour tu regardes les fleurs, tu verras dans leurs pétales mon visage qui s'illuminera. Juste à côté de toi, ce sera à la lueur du jour que tu m'observeras. Juste dans le vent, ce sera là que je te parlerai. Juste dans le vent, ce sera là que je t'expliquerai que je t'ai toujours aimé, que je t'ai toujours regardé et que je suis toujours resté. Malgré le fait que tu sois parti, que tu aies eu mal, que tu te sois blessé, que tu te sois construit une muraille pour te protéger, je suis toujours resté là, même si je t'ai dit de t'en aller. Je veux longtemps que tu sois l'auteur de ton baiser. Je veux longtemps que tu puisses t'adorer. Je veux longtemps que tu puisses te regarder. À quel point tu es magique et magnifique. Je veux que tu puisses t'entendre et te regarder. Je veux que tu puisses crier et t'entendre pleurer. Je veux que tu puisses te vénérer et te regarder. Je veux que tu saches à quel point quand tu cries tu es magnifique. Je veux que tu pleures, que tu puisses entendre tes ardeurs. Je veux que tu puisses crier haut et fort et entendre à quel point tes cris sont à la plupart certains énormes et gigantesques. Je veux que tu puisses regarder, une fois énorme et gigantesque que sont tes cris, à quel point tu voleras haut. Je veux que tu puisses regarder d'en haut, à quel point tu es beau. Je veux que tu puisses entendre tes cris, à quel point ils sont beaux, à quel point ils s'entendent de haut, à quel point moi je t'entends, à quel point je te regarde. Je veux que tu saches que je suis là, même si tu ne me vois pas. Je veux que tu puisses t'adorer et te regarder, que tu sois l'auteur de tous tes cris, que tu sois l'auteur de ta douleur. Je veux que tu puisses entendre ta douleur comme tu entends ma voix, même si je ne suis pas là. Je veux que tu puisses te regarder. Je veux que tu puisses t'observer. Je veux que tu puisses t'analyser dans les moindres détails, même les plus méticuleux. Je veux que tu puisses te regarder. Je veux que tu puisses t'affronter. Je veux que tu puisses t'entendre et crier. Je veux que tu regardes tous les détails de ton corps, même les plus méticuleux, même ceux qui se sont abandonnés, même ceux qui se sont privés d'être là. Je veux que tu puisses observer ces détails méticuleux que tu regarderas avec attention, même les détails qui ne sont plus là et qui ont essayé de partir. Je veux que tu les prennes et que tu les regardes comme tu me prendrais moi dans tes bras. Je veux que tu attendes à quel point je veux que tu attendes que je sois là. Je veux que tu entendes à quel point je suis là et je te regarde. Je veux que tu essayes de comprendre que je t'entends. Je veux que tu essayes de comprendre que tu es important. Je veux que tu essayes de comprendre que je serai toujours là, même si je ne suis pas là. Je suis à côté de toi. Je ne suis pas là physiquement, mais je t'entends et je te regarde crier. Je t'entends pleurer et je t'entends hurler. J'entends tes cris comme si c'était une mélodie. J'entends tes cris comme si c'était une chanson qu'on me faisait écouter. J'entends tes cris comme cette mélodie qu'on me fait écouter. J'entends cette mélodie j'entends cette mélodie que je chéris et que je garde auprès de moi, auprès de mon cœur qui a été blessé, auprès de mon cœur qui a été calciné. Je regarde tes cris comme une lumière qui s'inscrit dans le ciel. Cette lumière qui s'inscrit dans le ciel, tel un éclair qui toucherait le sol, je veux que tu t'asseyes par terre et que tu puisses prendre le temps de t'écouter. Quand tu seras par terre, je veux que tu puisses lever les yeux et me regarder. C'est du ciel que je t'observerai, c'est du sol que tu me regarderas. C'est avec tes mains que tu poseras sur le sol que tu me toucheras. Sous le sol, dans ma tombe, je t'observe, et je n'attends qu'une seule chose, c'est que tu tombes et que tu te relèves, que tu me regardes de haut, que tu me regardes depuis le ciel. Je veux que tu me rejoignes, je veux que tu te flingues, je veux que tu te tues, je veux que tu attendes un instant avant de te tuer, je veux que tu puisses te poser et que tu attendes. Une fois que une fois que tu te seras flingué, je veux que tu puisses t'endormir et que tu puisses fermer les yeux. Je veux que tu puisses te reposer et ouvrir les yeux et me regarder. Une fois que tu seras avec moi là en haut, je veux que tu puisses te poser à côté de moi, que tu puisses attendre et que tu puisses être moi. Je veux que tu puisses être tout ce que tu veux être. Moi, toi, lui, elle, toutes les personnes que tu as rencontrées. Je veux que tu puisses être ces personnes avant d'atteindre cette chose qui était toi. Je veux que tu puisses attendre et participer.
Je veux que tu puisses participer à tout ce que tu n'as pas vécu. Je veux que tu puisses vivre tout ce que tu n'as pas vécu. Je veux que tu puisses être là et que tu puisses attendre assis par terre. Une fois que tu te seras flingué, je veux savoir quelque chose sur toi. Je veux que moi je te dise quelque chose sur moi. Je veux que tu me dises des choses que tu n'as pas. Je veux que tu entendes tout ce que je ne t'ai pas dit autrefois. Je veux que tu entendes toutes ces choses que j'ai manqué de te dire quand tu étais là. Je veux que je veux que tu me dises toutes ces choses que tu as manquées et que tu n'as pas pu me dire. Je sais que tu me manques et que je te manque. Je sais que d'en haut je te regarde. Tu sais que d'en haut je te regarde. Même assis sur ton lit, je t'observe et je t'attends. Assis sur ton lit, je veux que tu regardes et que tu pleures. Je veux que tu cries et que tu hurles. Je veux que tu entendes à quel point je suis là. Je veux que tu regardes à quel point je suis toujours là. Je veux que tu saches à quel point, quand tu te seras flingué, je serai fier de toi. Je veux que tu saches à quel point, quand tu te seras suicidé, je serai toujours là près de toi. Mais c'est trop tard, car tu es mort et moi, je suis là. J'attends, j'attends près de toi. J'attends auprès de toi un réconfort inattendu qui ne viendra peut-être pas, qui ne viendra peut-être jamais. Je sais que le mot est trop grand, je sais que ma tombe est trop large, je sais que mon tombeau est trop intense, je sais que mes peurs sont trop froides, je sais que mon regard et que ma main sur toi est trop froid. Mais tout ça ne sert à rien si toi tu n'es pas là. Car moi je suis là, mais je t'attends avec impatience, et avec effroi, j'ai peur que tu ne viennes pas. Je veux que tu saches que si tu es triste, ce n'est pas que tu es égoïste. Je veux que tu saches que c'est bien d'assumer. Je veux que tu saches que c'est bien de crier. Je veux que tu saches que s'enflammer n'est pas une raison. Je veux que tu saches que crier, c'est pouvoir assumer, c'est pouvoir dire ce que l'on pense. Je veux que tu saches que tu es plus fort que tu ne le penses. Je veux que tu saches que toujours plus loin tu iras. Je veux que tu saches que plus loin tu trouveras des réponses à ce que tu n'as pas trouvé. Je veux que tu saches qu'une fois que tu seras loin, tu ne me trouveras pas moi, mais les réponses que tu cherches toi. Je veux que tu saches que être égoïste, ce n'est pas s'enflammer. Je veux que tu saches que être triste, c'est savoir ce que l'on veut. Je veux que tu saches que savoir ce que l'on veut, c'est avoir une raison de crier. Je veux que tu saches qu'avoir une raison de crier, c'est savoir ce que l'on veut et ne pas être quelqu'un d'indécis. Je veux que tu saches que si je ne suis plus là, ce n'est pas parce que j'ai voulu fuir, c'est simplement que j'ai voulu te laisser réfléchir. À cet instant-là, tu sauras, quand je serai parti, que je n'aurai pas peur de toi, mais que je voudrais simplement ton bonheur, que je voudrais ce que toi tu veux pour toi. Je veux que tu saches que si tu es triste, tu n'es pas quelqu'un d'égoïste. Je veux que tu saches que si tu es triste, tu es simplement quelqu'un qui sait ce qu'il veut. Je veux que tu saches que tu peux crier, hurler. Je veux que tu saches que tu peux hurler et crier sur les autres. Je veux que tu saches que les autres ne sont pas une menace. Je veux que tu saches que si quelqu'un vient mettre sa main sur ton épaule, c'est pour t'aider. Je veux que tu saches que si quelqu'un vient près de toi, ce n'est pas pour te parler méchamment, ou alors pour pouvoir te détruire. Je veux que tu saches que si tu en as besoin, tu peux construire des murs autour de toi. Je veux que tu saches que si tu as mal et que tu en as besoin, tu peux construire cette muraille autour de toi. Je veux que tu saches que ton entourage sera toujours là pour toi. Je veux que tu saches que quand tu crieras et que tu hurleras, nous sommes toujours là pour toi. Je veux que tu saches que quand personne n'est là, tu n'es pas seul, je suis là et je serai toujours là. Je veux que tu saches que même seul, nous sommes toujours là pour toi. Ce n'est pas parce que tu te retrouves tout seul, ou alors que tu ne sais pas où est le sol, que tu t'asseyes par terre, que tu réfléchisses un instant, et que tu penses à tout ce qui est passé avant que tu sois là. Je veux que tu réfléchisses à tout ce qui s'est passé, tout ce qui s'est passé avant que tu t'asseyes par terre. Je veux que tu réfléchisses à ce sol froid sur lequel tu es assis. Je veux que tu réfléchisses à ton égoïsme. Tu ne cries pas parce que tu es égoïste, tu cries parce que tu penses à toi. Je veux que tu réfléchisses que ce n'est pas de l'égoïsme, mais que tu penses à toi. Toi seul, le seul en qui tu as confiance, le seul en qui tu peux te confier, le seul sur qui tu peux crier, le seul sur qui tu peux t'énerver. Le seul sur qui tu peux avoir vraiment confiance, c'est toi et moi. Nous sommes tous les deux liés. Je veux que tu saches qu'une part et d'autre des personnes qui t'entourent sont un cercle vicieux qui vont toujours rester avec toi.
Je veux que tu saches que même énervé, je veux que tu saches que même dans l'amour, tu trouveras ce cercle qui t'entourera. Je veux que tu saches que même autour de toi, tu trouveras toutes ces personnes qui viendront te parler. Je veux que tu saches que tu peux te confier à moi. Je veux que tu saches que tu peux être entouré de personnes qui t'aiment et qui vont t'aimer. Je veux que tu saches que ces personnes qui vont t'aimer t'ont même aimé avant que tu ne le penses. Je veux que tu saches que toutes ces personnes qui t'aiment savent que tu as mal. Je veux que tu saches que même si tu tombes, tu ne te retrouveras pas tout de suite dans la tombe, tu te relèveras et tu continueras. Je veux que tu saches que tu peux marcher loin et ne jamais te retourner. Je veux que tu saches que le chemin qu'il y a tout au bout que tu attends, c'est peut-être celui que tu avais avant. Je veux que tu saches que ce chemin que tu retrouveras un jour, ce chemin sur lequel tu marcheras, c'est celui que tu voudras, c'est celui que tu avais envie. Je veux que tu saches que le chemin sur lequel tu marches, c'était celui dont tu me parlais quand tu étais enfant. Je veux que tu te souviennes de ça, de toi, enfant petit, en train de me parler. Je veux que tu te souviennes de tout. Je veux que tu te souviennes de moi. Je veux que tu te souviennes des autres. Je veux que tu te souviennes de toi quand tu étais petit et que tu me parlais de ce chemin qui a brûlé, ce chemin qui était le passé. Je veux que tu te souviennes que tu ne marches pas vers le passé mais le présent. Je veux que tu te souviennes de moi quand tu étais enfant. Je veux que tu te souviennes de moi quand je te parlais et que tu étais petit. Je veux que tu te souviennes de cet enfant qui me parlait d'un chemin lointain, un chemin qui s'éternise, loin, et sur lequel tu marcheras encore plus loin, et tu te retrouveras peut-être au bout du monde avec moi, entre tes mains. Je veux que tu saches qu'entre tes mains tu retrouveras l'amour, la paix et la sérénité. Je veux que tu saches que tu n'es pas mort tout de suite entre tes mots. Je veux que tu saches que tu puisses crier et hurler. Je veux que tu saches que être triste, ce n'est pas de l'égoïsme. Je veux que tu saches qu'être triste, ce n'est pas être égoïste. Je veux que tu saches que tu peux te réconforter en te construisant cette barrière autour de toi. Je veux que tu saches qu'une fois autour de toi, je serai peut-être là. Je veux qu'une fois que tu saches, maintes et maintes fois, quand tu regarderas toutes les mains qui t'entoureront, je veux que tu les regardes bien, car ce sera peut-être la main qui t'a toujours protégé. Ce sera peut-être ma main à moi. Je veux que tu regardes toutes les mains qui t'ont serré. Je veux que tu regardes tous les bras qui t'ont réconforté. Je veux que tu regardes et que tu observes toutes les personnes qui sont venues te parler, parce que peut-être que l'un des visages et l'une des mains qui t'a serré, l'un des bras qui t'a réconforté, c'était peut-être le mien. Je veux que tu écoutes toutes les voix qui t'ont parlé, toutes les voix qui t'ont dit ce n'était pas grave, car cette voix c'était peut-être la mienne. Je veux que tu écoutes attentivement toutes ces personnes qui t'ont parlé, car ces personnes qui t'ont parlé et réconforté t'ont demandé maintes et maintes fois de continuer à crier, car tu sais qu'être triste maintenant ce n'est pas être égoïste. Je veux que tu saches que se sentir réconforté ce n'est pas un péché. Je veux que tu saches que se sentir réconforté ce n'est pas obligé. Je veux que tu saches que tout ce que tu fais pour toi, tu le fais aussi pour moi. Je veux que tu saches que tout ce que tu fais pour toi, tu le fais par ailleurs pour les autres. Je veux que tu saches que tout ce que tu fais pour toi, tu le fais pour te guérir des blessures et des fissures, te guérir de tout ce qui t'a détruit, te guérir des murs et des parois brisées. Je veux que tu saches que se sentir réconforté n'est pas non plus obligé. Je veux que tu saches que toutes ces fissures et ces blessures que tu as vécues t'ont réconforté et t'ont endurci. Je veux que tu saches que ton passé t'a endurci. Je veux que tu saches que tout ce que tu as vécu était autrefois une fissure et une blessure réparée. Je veux que tu saches que tout ce que tu as vécu était autrefois une épreuve affrontée. Je veux que tu saches que tout ce que tu as affronté était autrefois une épreuve passée. Je veux que tu saches que tout ce qui était une épreuve passée, tu as fini par le brûler. Je veux que tu saches que tout ce que tu as brûlé, c'était autrefois des vieux papiers chiffonnés. Je veux que tu saches que tout ce que tu fais aujourd'hui, tu le fais aujourd'hui pour moi et pour toi. Je veux que tu saches que moi, étant ton père, je veux que tu saches que moi, étant ta mère, nous t'aimons beaucoup et nous ferons tout pour toi. Je veux que tu saches que tes parents sont là. Je veux que tu saches que tes enfants sont là. Je veux que tu saches que maintenant, vu que tu es toi, tu sais ce que tu dois faire de toi. Je veux que tu saches que tu es toi et tu fais ce que tu veux. Je veux que tu saches que tu es un enfant et non plus un adulte. Je veux que tu saches que tes fissures du passé ont été guéries par le présent.
Je veux que tu saches que tes enfants sont là pour toi. Je veux que tu saches que tes parents sont là. Je veux que tu saches que tes parents gardent tes fissures du passé. Je veux que tu saches que tes parents gardent tes blessures du passé. Je veux que tu saches qu'être réconforté, ce n'est pas obligé. Je veux que tu saches que tout ce que tu parcours, tu le parcours avec moi. Je veux que tu saches que tout ce que tu parcours, tu le parcours avec nous. Je veux que tu saches que tes enfants sont là pour te réconforter. Je veux que tu saches que tes enfants sont là aussi pour te parler. Je veux que tu saches que parler, ce n'est pas non plus obligé. Je veux que tu saches que tout ce que tu traverses, ce n'est pas non plus obligé. Je veux que tu saches que tout ce que tu traverses, tu peux l'éviter. Je veux que tu saches que tout ce que tu fais au travers de ça, tu peux l'éviter, tu peux l'affronter. Je veux que tu saches que toutes ces épreuves que tu traverses, tu finiras par les brûler. Je veux que tu saches que tout ce que tu traverses, ce ne sont que de vieux papiers chiffonnés. Je veux que tu saches que tout ce que tu traverses, c'est comme un vieux billet de banque chiffonné et déchiré. Je veux que tu saches que tout ça, tu finiras un jour par l'affronter. Je veux que tu saches que tout ça, au travers du miroir, tu peux le regarder. Je veux que tu saches que plus tard, tu observeras ça et tu finiras par en rigoler. Je veux que tu saches que plus tard, quand tu regarderas le miroir et que tu regarderas cette personne qui est en train de rigoler, tu verras quelqu'un de fort et d'important. Je veux que tu saches que quand tu verras cette personne forte et importante, à ses mains, tu verras ses enfants. Je veux que tu saches que derrière cette personne, je veux que tu saches que derrière cette personne à qui tu verras ses mains qui accrochent deux enfants, je veux que tu saches que derrière cette personne, tu verras certainement ses parents. Je veux que tu saches que le fantôme de ses parents sera toujours là derrière toi à te parler. Je veux que tu saches que tu pourras être réconforté par tes enfants. Je veux que tu saches que tu pourras être réconforté par tes parents et tes enfants. Même après la mort, je veux que tu saches que tu pourras être réconforté par tes enfants, par tes parents. Je veux que tu saches que tu peux être réconforté par qui tu veux. Je veux que tu saches que ce n'est pas obligé. Je veux que tu saches que tu peux le faire quand tu veux. Je veux que tu saches que tout ce que tu as fait, tu l'as fait pour toi, mais tu l'as fait pour moi. Je veux que tu saches que tout ce que tu fais maintenant, tu le fais encore pour tes parents. Je veux que tu saches que tout ce que tu fais là maintenant, tu le fais encore pour toi, mais pas seulement. Je veux que tu saches que tout ce que tu as affronté, tu l'as déchiré et tu l'as brûlé. Je veux que tu saches que tout ce que tu as brûlé, tu as fini par le détruire. Je veux que ce que tu saches, c'est que les murs que tu avais autrefois construits autour de toi, les tours et les ruines, ont fini par se détruire. Je veux que tu saches que les murs que tu as construits ont fini par se délabrer. Je veux que tu saches que tout ce que tu as construit autrefois finira bientôt par se dégrader. Je veux que tu saches que tu deviendras un fantôme comme tes parents, comme moi et les autres. Je veux que tu saches que ce fantôme que tu deviendras ornera le paradis. Je veux que tu saches que ce fantôme que tu deviendras ornera le paradis et ornera l'enfer. Je veux que tu saches que tu as un cœur de fer, un cœur de pierre. Je veux que tu saches que tu n'iras pas en enfer, mais au paradis. Je veux que tu saches que même si je n'y crois pas, je suis fier de toi. Je veux que tu saches que toutes ces paroles n'ont guère d'importance. Elles sont comme un passager l'hiver. Je veux que tu saches que toutes ces paroles sont comme un passager l'hiver. Je veux que tu saches que tout ce que tu vois, tu peux le foutre en l'air. Je veux que tu saches que tout ce que tu vois n'a pas d'importance. Je veux que tu saches que tout ce que tu vois n'a guère d'importance pour moi. Je veux que tu saches que tout ce que tu fais est important à mes yeux. Je veux que tu saches que tout ce que tu peux faire et tout ce que tu fais, tu peux le voir aussi par tes yeux. Je veux que tu saches que tout ce que je fais, c'est pour toi. Je veux que tu saches que tout ce que je fais, c'est pour moi. Je veux que tu entendes le fait que je suis là. Je veux que tu entendes le fait que quand je ne suis pas là, je suis quand même avec toi. Je veux que tu entendes le fait que quand je ne suis pas là et que je suis avec toi, c'est toujours pour toi, pour ton bien. Je veux que tu saches que ton bien passera toujours avant le mien. Je veux que tu saches que ton bien sera toujours le mien aussi. Je veux que tu saches que même vieux, je serai là. Je veux que tu saches que même mort, je serai toujours là. Je veux que tu saches que même vieux, je serai avec toi. Je veux que tu saches que même quand toi tu seras vieux, je serai là. Je veux que tu saches que même mort, je serai là. Et même mort, je serai là, car même après la mort, je continuerai le combat. Je veux que tu saches que le combat que tu traverses, tu ne le traverses pas seul.
Je veux que tu saches que cet endroit seul et solitaire dans lequel tu te réfugies n'est pas un endroit pour se battre, un endroit pour s'éclairer à la bougie. Je veux que tu saches que cet endroit est juste un endroit dans lequel tu te réfugies. Ce n'est pas un endroit pour s'éclairer à la bougie. Je veux que tu saches que cet endroit, tu peux y aller à plusieurs, tu peux y aller avec ton cœur, tu peux y aller ensemble, tu peux y aller avec des gens, tu peux y aller tout seul, tu peux y aller en comité, tu peux y aller avec qui tu veux, avec les personnes que tu as aimées, avec les personnes que tu n'aimes plus, avec les personnes que tu as envie de bannir, avec les personnes que tu as envie de construire, avec les gens que tu as entourés, avec le cercle qui t'entoure, avec les personnes qui t'ont aimé, avec les personnes qui ne t'ont plus aimé. Je veux que tu saches que cet endroit solitaire dans lequel tu réfugies n'est pas un endroit pour se réchauffer à la bougie. Je veux que tu saches que cet endroit seul dans le désert est un endroit avec qui tu peux aller. Je veux que tu saches que cet endroit est juste un endroit et n'est pas une personne qui a le droit de se battre pour toi. Je veux que tu saches que ces personnes qui ont le droit de se battre pour toi sont uniquement les personnes qui t'ont aimé ou alors qui s'aiment encore. Je veux que tu saches qu'on peut s'aimer à trois. Je veux que tu saches qu'on peut s'aimer à deux. Je veux que tu saches que je t'aime même encore un peu. Je veux que tu saches que je t'aimerai même encore après la mort. Je veux que tu saches que même après la mort, je continuerai à t'aimer. Je veux que tu saches que ce combat que tu traverses, tu ne le traverseras pas seul. Je veux que tu saches que même seul, tu ne traverseras pas ce combat avec moi. Je veux que tu saches que ce combat, tu le traverseras toujours avec des personnes plus importantes que moi. Je veux que tu saches que moi, je ne suis plus là. Je veux que tu saches que comme je ne suis plus là, tu traverseras ce combat avec des personnes qui ont de l'importance pour toi. Je veux que tu saches que ces personnes qui ont de l'importance pour toi sont aussi importantes que moi. Je veux que tu saches que même à ma tombe, tu me verras. Je veux que tu saches que je serai toujours derrière toi. Je veux que tu saches que l'importance ne compte pas. Je veux que tu saches que la seule importance qui compte, c'est ce que tu vois dans mes yeux, c'est ce que tu entends à travers mon cœur, c'est ce que tu vois quand tu as peur. Je veux que tu saches que ce que tu entends quand tu as peur, ce que tu vois à travers mon cœur, ce que tu ressens dans ton cœur, je veux que tu saches que c'est l'amour qui compte. Je veux que tu saches que ce n'est pas la mort qui compte. Je veux que tu saches qu'il y a un début et une fin. Je veux que tu saches que quand tu as faim, je serai là. Je serai là pour assouvir ta faim. Je veux que tu saches que le début et la fin n'est pas forcément l'égal à la mort. Je veux que tu saches que le début et la fin n'est pas forcément l'égal à la vie. Je veux que tu saches que je suis là et que je serai là tout au long de ta vie. Je veux que tu saches que les personnes qui sont auprès de toi sont plus importantes que moi. Je veux que tu saches que je serai toujours là. Je veux que tu saches que ces personnes sont plus importantes que tout, plus importantes que l'amour, plus importantes que la mort, plus importantes que la vie. Je veux que tu saches que cet endroit solitaire dans le désert n'est pas un endroit pour s'éclairer à la bougie. Je veux que tu saches que tous ces endroits dans lesquels tu iras sont des endroits dans lesquels tu pourras te réfugier, dans lesquels tu pourras t'aimer et t'entendre. Je veux que tu saches que tous ces endroits dans lesquels tu seras seront des endroits dans lesquels tu pourras te réfugier, être seul et te parler. Je veux que tu saches que quand tu te parles aussi et tu me parles à moi. Je veux que tu saches que quand tu me parles à moi, j'entends tout ce que tu dis et tes moindres déboires. Je veux que tu saches que quand ton désespoir est là, ce n'est pas moi qui le fais, mais je veux que tu saches que c'est l'univers qui t'entoure. Je veux que tu saches que l'univers est plus fort que tout, que même si elle te détruira, un jour elle te reconstruira. Je veux que tu saches que comme je te reconstruirai, l'univers te reconstruira avec moi. Je veux que tu saches que je suis le bras droit de l'univers. Je veux que tu saches que je suis cette personne qui a aidé le monde à te construire. Je veux que tu saches que je suis cette personne qui a aidé le monde à te détruire. Je veux que tu saches que je suis là avec mon cœur. Je veux que tu saches que je répare mes erreurs. Je veux que tu saches que je suis là encore après des heures. Je veux que tu saches qu'en te retournant près de ma tombe, tu me verras. Je veux que tu saches que même si je ne suis plus là, je suis encore ton bras droit. Je veux que tu saches que je répare mes erreurs et que je fais ça dans ton cœur. Je veux que tu saches que je suis là toujours près de toi. Je veux que tu saches que je ne partirai jamais. Jamais. C'est pour ça que je suis là. C'est pour ça que j'habite ton cœur et que je ne partirai jamais. Je veux que tu saches que même moi, même si tu te dis oui mais, je ne partirai pas.
Je veux que tu saches que je ne partirai jamais. Même si tu te dis oui mais, je suis là, à l'intérieur de ton cœur, et je prends toute la place qu'il faut pour pouvoir te donner le bonheur dont tu as besoin, le bonheur que j'avais envie de te donner. Quand tu avais faim, ou alors quand tu étais là près de moi, petit, je faisais tout pour pouvoir t'offrir le bonheur que tu voulais, le bonheur dont tu avais besoin, celui dont il te fallait. Au seul étranger qui avait su me regarder, au seul passager qui avait su passer devant moi sans avoir peur, à la seule frayeur que je n'ai jamais eue, à cette personne qui ne m'avait jamais vu, à cet homme qui ne m'a jamais entendu, à toutes ces femmes et tous ces hommes qui sont passés devant moi sans même me dire bonjour, à la frayeur d'un nouveau jour, à la frayeur de ce jour qui se finira, à la frayeur de cette phrase qui se terminera, à la frayeur de tous ces enfants et toutes ces femmes qui n'ont pas pu me dire un jour ce qu'ils voulaient me dire au grand jour, à tous ces mots qui sont apparus, à tous ces mots qui ont disparu, à toutes ces femmes qui m'ont regardé, à tous ces hommes qui ont fini brûlés, à tous ces mots qui ont fini sur le bûcher, à tous ces hommes qui n'ont pas pu me regarder, à tous ces enfants qui sont endormis sans pouvoir se coucher, à tous ces jours sans fin, interminables et infaisables, à toutes ces phrases que je ne pouvais pas dire, que je ne pouvais pas faire, à tous ces mots que je ne pouvais pas entendre, à toutes ces femmes qui me regardaient sans m'entendre, à tous ces hommes qui me parlaient sans me dire, à tout ce que je pouvais faire mais que je ne pouvais pas dire, à toutes ces choses que j'ai fait mais que finalement je n'ai pas fait, à toutes ces choses que j'ai abandonnées, à toutes ces choses que j'ai laissées, à toutes ces personnes délaissées, à tous ces enfants qui sont restés là sans rien dire et sans me regarder, à tous ces mots oubliés, à toutes ces personnes qui m'ont abandonné, à toutes ces personnes qui m'ont regardé, à toutes ces personnes qui sont passées, à tous ces passagers qui sont restés assis longtemps, à la froideur des jours et au réconfort d'une chaleur introuvée, au réconfort d'une chaleur que j'ai fini par perdurer, au réconfort d'une chaleur que j'ai fini par perdre, au réconfort de la personne qui a fini par me perdre, au réconfort de cette femme qui a fini par me parler, au réconfort de toutes ces personnes qui ont fini par me parler, aussi à la chaleur des jours que j'ai fini par abandonner, cette femme qui m'a parlé sans même dire un mot, cette phrase qui s'est terminée sans même avoir une lettre qui s'est écrite sans même avoir un mot, une lettre qui s'est écrite sans même avoir un stylo. Je l'ai regardée, je l'ai écrite et je l'ai envoyée. Toutes ces personnes qui m'ont regardé m'ont entendu un jour crier. Si j'ai crié tout bas, c'était pour pas déranger les gens qui me regardaient de bas. Si j'ai crié tout haut, c'était pour déranger les personnes qui me regardaient de haut. Si j'ai crié tout bas, c'était pour voir ces gens qui passaient devant moi. Dans la rue, assis parfois, je restais là et je regardais les femmes passer devant moi. Les enfants qui s'arrêtaient et qui m'écoutaient, je leur parlais. Je leur parlais sans un mot effrayant, sans un mot qui puisse leur donner envie de partir en courant. Je regardais ces enfants qui restaient là à côté de moi. Je regardais l'argent que les parents donnaient sans avoir même à me regarder ou à me parler. À cet instant-là, je me sentais muet, je me sentais prisonnier. Prisonnier d'un mur fermé, prisonnier d'une muraille achevée, prisonnier d'un mur détruit et abandonné, prisonnier, prisonnier d'un lierre qui était en train de pousser, prisonnier de la nature qui reprenait ses droits sur moi, prisonnier de moi sur les personnes qui passaient devant moi, prisonnier de toutes ces personnes qui ne me parlaient pas mais qui me regardaient de manière froide, prisonnier du froid, prisonnier de la chaleur, prisonnier de la peur, prisonnier de toute cette inconscience mise à l'épreuve, prisonnier de tout ce que je voyais mais que je n'entendais pas, prisonnier du froid, prisonnier dans le froid, prisonnier par l'effroi, prisonnier par tout ce que je ne voyais pas. Je regardais ces gens passer assis dans la rue, j'entendais leurs murmures comme une musique, j'entendais leurs murmures comme un son, comme quelque chose qui s'hérisse et qui revient, comme quelque chose qui s'hérisse et qui revient à la charge, comme quelque chose qui revient mais qui n'a pas de charge, comme quelque chose d'inconscient qui ne sait pas ce qu'il doit faire, comme quelque chose qui n'a pas de choses à tenir, qui n'a pas de choses à dire, comme quelque chose qui revient toujours mais sans cesse avoir quelque chose à dire. Comme cette chose qui reviendra toujours vers moi mais qui me dira toujours tu es perdant, tu n'es pas le roi, comme cette chose qui reviendra toujours et qui me regardera droit dans les yeux, d'un regard froid et vide. Abandonné, abandonné par toutes les personnes que j'ai regardées, abandonné partout où j'ai été,
abandonné par ces murs qui ont été refroidis, abandonné par ces murs qui n'existent plus aujourd'hui, abandonné par tout ça, je me sens délaissé et apeuré. J'ai regardé partout autour de moi pour te trouver, toi, la personne qui me parlera, mais je ne t'ai jamais trouvé car tu n'es pas là et tu n'existes pas. Si un jour tu existes et que tu me vois, que tu me croises dans la rue, regarde-moi bien, écoute-moi bien, car j'ai cela à te dire. J'ai peur, je me sens effrayé. Je ne peux pas tenir, car je suis martyr. Je me sens effrayé et apeuré. Je me sens autour de moi enfermé comme une cage, comme en prison, comme une ombre qui autour de moi s'intensifierait et deviendrait le noir complet. Si je tenais un journal, je dirais que le monde va mal. J'écrirais que le monde va mal, simplement si je tenais un journal. Comment vivre dans un monde immonde? Un monde qui en une seconde peut réussir à mourir, à craquer. Comment vivre dans un monde qui peut réussir à brûler? Comment vivre dans un monde qui vit dans l'ombre? Comment vivre dans un monde qui ne sait pas vivre? Comment vivre dans un monde qui ne connaît que la mort et la destruction? Comment vivre dans ce monde sur lequel on se repose? Comment vivre dans un monde sur lequel on se repose sans avoir à mettre pause? Comment vivre dans un monde sur lequel on se repose sans avoir à dormir? Comment vivre dans un monde dans lequel dormir est synonyme de mourir? Comment vivre dans un monde dans lequel le bruit ne fait plus partie de notre vie? Comment vivre dans un monde dans lequel la mort est devenue roi? Comment vivre dans un monde dans lequel le roi est devenu le froid? Comment vivre dans un monde dans lequel plus personne n'a son mot à dire? Comment, comment dire quelque chose sans avoir à mourir? Comment dire quelque chose ou vivre dans un monde qui ne connaît simplement que l'ombre? Je vis dans un monde depuis longtemps trop silencieux. Je vis dans un monde depuis longtemps bien trop bruyant. Je vis dans un monde depuis longtemps bien trop perturbant. Je vis dans un monde depuis bien trop longtemps perturbant, depuis bien trop longtemps détruit par accident. Comment vivre dans ce monde? Comment vivre dans ce monde qui a été détruit par accident? Comment vivre dans ce monde qui a été détruit? Et cela pourrait paraître marrant. C'est simplement maintenant que l'on découvre la beauté d'un monde, un monde détruit que l'on pourrait trouver marrant. C'est simplement maintenant que l'on découvre que ce monde qui a été détruit était autrefois magique. C'est simplement que l'on découvre qu'aujourd'hui, ces murs détruits et ces murailles abattues sont simplement devenus synonymes de guerre et de destruction. Comment découvrir que le feu qui brûle, le feu ardent qui nous a détruits lentement, est synonyme de guerre et de famine? Comment découvrir que toutes ces familles détruites, comment découvrir que toutes ces familles abattues, comment découvrir que sous le feu, il y a tous ces enfants qui n'ont plus d'eau à boire? Comment découvrir que dans le froid et dans le noir, plus personne ne peut voir, plus personne ne peut entendre? Comment découvrir que dans le noir, plus personne ne peut parler, plus personne ne peut voir? Comment découvrir que dans le noir, dans notre monde détruit et abattu, comment découvrir que dans cet endroit perdu, plus personne ne peut parler, plus personne ne peut crier? Comment découvrir que dans ce monde, plus personne ne peut parler sans être censuré? Comment découvrir que dans ce monde, plus personne n'a son mot à dire, si ce n'est que la personne qui l'a détruite? Comment découvrir que dans ce monde, les personnes qui détruisent ce monde sont des enfants de jeune âge? Comment découvrir que les personnes de bas âge au passage, détruisent ce monde sans même avoir leur mot à dire? Comment découvrir que toutes ces personnes qui détruisent ce monde sont nos enfants à nous? Comment découvrir que nous-mêmes nous avons détruit ce monde? Comment découvrir que nos enfants de bas âge détruisent ce monde au passage? Comment découvrir que ce monde qui est déjà détruit peut encore être détruit? Comment découvrir que nous remuons le couteau dans la plaie sans même avoir à la regarder? Comment découvrir que le couteau qui a été remué dans la plaie se met à brûler? Comment découvrir que le couteau qui se met à brûler se met à s'enflammer? Comment découvrir que le feu commence à gagner du terrain quand plus personne n'a quelque chose à dire? Comment découvrir que le feu gagne du terrain quand plus personne n'est sur ce terrain? Comment découvrir que le feu est parti quand plus personne n'a à regarder? Comment découvrir que plus personne n'est là quand plus personne ne regarde? Comment découvrir que si je ne suis plus là, plus personne n'a à m'écouter? Comment découvrir que le couteau qui a été remué dans la plaie a été lui aussi
la plaie de toutes nos excuses? Comment découvrir que toutes nos excuses ont été simplement de faux mensonges éhontés? Comment découvrir que tous ces mensonges éhontés ont été des excuses pour ne pas détruire ce monde qu'autrefois nous avions aimé? Comment découvrir que ce couteau que l'on a remué fortement détruira un jour nos mamans? Comment découvrir qu'un jour que ce couteau qu'on a remué lentement et doucement, comment découvrir que ce couteau que l'on a remué dans la plaie nous détruira un jour et viendra nous hanter? Comment découvrir que ce monde ne fait que détruire et ne fait que construire? Comment découvrir que construire peut aider à détruire? Comment découvrir que détruire peut aider à construire? Comment découvrir que nos mamans sont hantées par un fantôme du passé? Comment découvrir que nos parents sont hantés par les fantômes du passé, leurs fantômes à eux qui autrefois ont brûlé dans un... Comment découvrir que ce feu qui a fait brûler les fantômes du passé? Comment découvrir un chemin qui nous mènerait vers une rédemption? Comment découvrir de l'ombre dans la lumière? Comment découvrir de la lumière près de nos lampadaires? Comment découvrir de la lumière près de tout ce qui s'est éteint? Comment découvrir quelque chose qui s'est éteint alors qu'avant elle était allumée? Comment découvrir un monde qui s'est détruit de rédemption et de peur? Comment découvrir un monde qui ne pourrait pas se pardonner alors que tout le monde essaye continuellement de parler? Comment découvrir ce monde qui aurait pu être pardonné, mais qui maintenant a été sacrifié? Comment découvrir ce monde qui autrefois était beau et magique? Comment découvrir ce monde qui a été sacrifié et qui aurait pu être pardonné? Comment découvrir ce monde dans lequel tout le monde vit? Comment découvrir ce monde dans lequel personne ne survit? Comment découvrir ce monde dans lequel la mort est synonyme de pardon? Comment découvrir un monde dans lequel la mort est synonyme de parler? Comment découvrir ce monde dans lequel personne ne cesse de parler, mais tout le monde ne cesse d'être accusé? Comment découvrir ce monde dans lequel on pourrait vivre en paix alors que la mort n'est plus très loin? Comment découvrir que lorsque sur le chemin la mort n'est plus très loin, on continue à vivre et à perdurer à travers un temps qui s'efface peu à peu devant notre chemin?